Tili thok danai wasungdoi Gwalbaria gabidoi Lokhi lalmoti boboino angba sarioi thangbodoi bo ongkha ojang jonomo matai khalangjak borom ganang Jagannath Tripura rasamung kwrwng Jagannath Tripura Tripura hani dolai hangkorni longtrai beli amsaini thaipolo toisago bini nok tongmani Tripura jatini Tripura lukura samung tinini jora gobo जों khanagoi tongmani kathangongoi tongmani oboni ulata je rasamung kwrwng rokno जों sinio bokni bisingyo bobo khoroksa nokha sakani kwswng handugiri no kosolse khorang kwtui khorang khanatok borom ganang Jagannath Tripura tabuk sini kasar kwrwifung bo kathang tongphugo rasab langmani rasamung rok tabuk bo kumugoi kama sagai thaiyaku bini lamani koktamarungno cherei naiui sagai mankha bo khoroksa charai phangsini rasamungno hamjaknai aro rasamungno swrwngnai borok salsa bo kami ruaja sathani o panagono bo poila rasamungno rasabnani chengo hinui koktama mankha oboni yagulo khai bini o punda tanmani burui sungmani haya boidesi thamani rasamung rokno kamini lukorok khana tokjagoi kamio pana posip ongkha hingkai panago kami mai khulum rok chalaikha hingkai bono ringyoi telanggoi rasab rogo bini rasamungno khana laio aro bono borom rogo hinui जों sagoi mankha Tripura lukura samung rasabjakmani chengjakmani bini yaphang yarumno rwksagoi rutugoi naikha hingkai nungo Ingraji bisi 1500 ni siming 1525 o jorago poila homtroma Tripura mungoi borok khoroksa boi Tripura lukura samungno rasabnani chengsago hinui जों sagoi manmani bini yagulo Bilai khona Tripura Kalangsa Tripura Gabing khona Tripura Guntoksa Tripura Biswamoni Tripura Chiron Kumar Tripura obohai khaioi Bidyaroton Shashi Kumar kabangma bororok rasaboi bongni rasamung rokno जोंनो kalangoi thanjak obohai khaioi 1500 ख्रीष्टाब्दनि siming chengjagoi phaioi bisi Ingraji 1980 ni siming 2010 bisingo je rasamung kwrwng rok in Tripura lukura samungno rasabkha bokni bisingyo khoroksa ongkha borom ganang Jagannath Tripura nini khorang kwtui bai rasabjak nini kokthai kholmung nini phesal karimung nini lobmung rok Tripura hani hasuk haruan bolong tarung khumui huk hababai ha kathang tongsak masangoi tongnai gothi tongnai।